Bueno, esta vez nos tocó con un Porsche. Es un 2006 Porsche Cayenne, motor 3.2. El cliente la trajo porque quieren pasar la inspección y bueno, de hecho el OBD no conecta. Aquí le pusimos una cajita para mirar lo que viene siendo los powers y los grounds en este auto. El 1 es un positivo, el 16 también, y bueno, el 4 y el 5 tienen que ser ground, y pues ahí no hay ground. Y también el escáner pues tampoco no prende, ¿no? So today we're gonna work on a 2006 Porsche Cayenne. Customer complaint the scanner tool doesn't communicate with the car. We just installed a little box over here. So on this vehicle we need to have a positive voltage on pin number 1 from the OBD connector over there, and on 16, and 4 and 5 it should be grounds, which I don't have. And as you guys can see, the scanner tool is not lighting, so we're gonna supply some ground to the backs, to the breaker backs. A la caja de desconexión le vamos a meter tierra y bueno, ahí ya comunica. Listo. Ahí como pueden ver está cargando 13.8. So that's the battery voltage on the breaker box, 13.8. Y nada, vamos a mirar si de repente logra entrar con ese escáner pequeñito o no. Ya pues los foquitos que tenemos aquí blinqueando son lo que viene siendo los protocolos de comunicación que ocupa el auto, y el carro pues está ready para pasar la inspección, ¿no? Bueno, pues aquí lo que hay que hacer es revisar dónde va agarrado ese ground. So we need to focus on the diagram to see what is the ground locator. As you guys can see over here, we got the OBD port. So terminal 30 on Porsche is power, and 1 is power also. And we got on the leg key panel, we got the ground, so we need to focus on this ground. 4 and 5, it should be ground. Terminal 15, which is A1, is gonna be positive voltage from a fuse. So the fuse says fuse 51, the 5 amps. Okay, and the other one should be terminal 30, pin 16 is coming from the fuse back on the left side of the dashboard. So we need to focus on these 2 circuits. We got an open circuit over here, maybe corrosion or something, so we gotta focus on that. So guys, we just continue with the Porsche, and you know, the diagram is telling me to check grounds over here, but somebody caused some wires. Over there we got the brown wire over there that is cut, and another 2 lines for communication. I don't know why they caught it. I have no idea, but I'm gonna just put some ground on the same wire. So I'm gonna check over here first. So as you guys can see, aquí tenemos voltaje de retorno, tenemos 10, listo, y aquí también tenemos 10, el mismo conector de aquí. Aquí tenemos los mismos 10. Entonces aquí voy a pasar a meterle un poquito de ground al cable cortado. So I'm just gonna put some ground on the wire that is cut. Ahí. Correcto. Ahí. So, como ahí pueden ver, que hay un cable cortado que cortaron no sé por qué.
No tengo la menor idea, pero vamos a arreglar el cable y salimos de esa, ¿listo? Bien, vamos a arreglar el cable. Que ya le arreglamos el cable aquí abajo. ¿Listo? Ya está arreglado allí. Y pues aquí ya comunica. Ahí comunicó. Y bueno, está ready para pasar la inspección, ¿listo? Well, we just finished with it. It was a broken wire over there. So that's a fix.